Nto zam ligrand man. Mnandi la wini, mnandi la wini. Hey man, ndizisele incwadi makumbulazi, kumbulazi. Mbulazi, ombi, balo. Mbulazi, lo mntana luphantsi ubula mntana abantu sinesiphi isibhedlele. Hey majita, kutheni engayivanga le ngiqala uyiva izolo. Hey mfondini, umhlabe wayolala esibhedlele mfondini. Yes. Ah majita, nayeka loo nto ibiswini. Asiyekanga mfondini, ivele yazenzekela, ivele yazenzekela, asiyekanga nto thina. Asoze yenzeke loo nto phakathi kuphangi wami. Soze yenzeke loo nto leyo. Uphi? Hey Ola. Menzeni mntana abantu wena? Sungiqala Para Nation, sungiqala befama ndenzeni? Befama nje ndakhamisa umlomo, kodwa wophula izipeks zam yena. Hey awubaba umthetho wanelisa. Ubaba umthetho kanjani wena? Nali ibhuke lakho. Nali ibhuke lakho. Yalibona mos fresh isenja. Nali ibhuke lakho. In Hayi naba ndibona wrong. Ayingothukwaya mos lo. Wakrazula uthukwaya wena. Nomntu 72. Thukwaya. Yima Thukwaya betheni wena nansi ibhuku ebulalena kukunika yona ntoni yo? Hawu ngixela yona. Bavela kubani ngoza nabo? Sishwabula, sishwabula. Shi. Shi. Uyibhuli wena, uyibhuli wena, uyibhuli. Ndiyibhuli. Bhulisa wena. Ndiyibhuli njani? Kanti banithunisa umntwana bani ICU kanti bani ayinguwe. Ingena phi esibhedlele ke ngoku into? Ingena phi esibhedlele? Ayisuka man. Shi. Akabamba umthetho wena, akabamba Esibhedlele umthetho. ingena phi into? Shi. Nantsi incwadi. Hayi ke ngoku phela. Kaloku uyakuqhawula iipages ufakele phakathi umoya wakho lo uqhawuleke Uzawuqhekela izandla. Hayi ndibuyisela incwadi wayengirhazonile kaloku nje zami. Uthi ufuna uthukwaya nothi 72 pages. Yayi-understanda mna le nto umamakho wakushiya nomakazi nje kuba uyibhulu nje. Andivangani Lisa. Andivangani Lisa. Uthini ngolethi lam? Ah ah man brazi, yela jonga Para Nation. Ah ah. Uthithena lelisa? Sumo. Ha ha. Sinqanja zami. Ngeke. Uthithena lelisa. Yafuna 35. Uthithena lelisa. Wenzani? Lelisa wenzani? Sumoya. Ntoni yenzayo? Ha mantoni ntoni? Wenzani? Ngolethi lam. Ngolethi lam. Lantuza ngaye. Yela hayi ke mntu. Wenzani? Bamba umthetho mntana ndini wena. Hayi mntana khala khala. Cisa inyembezi masisa ngaphansi. Cifa ndiyakhala nawe. Yekidama. Cifa ndiyakhala. Ndawukhalela wena. Yeke bra, uzawukhala manyani ngoku. Anelisa hayi man, ufuna ukhala manyani ke ngoku. Anja zami. Yazi kubuhlungu kanjani I'm not getting this personal. Shi. Masihambeni kwalapha man. Ne, masihambeni kwakule class bra, masiphumeni. Masihambeni. Oh, ah ah man ah ah. Sami inja zami. Ngiyeke nakhala. Dani bando yakho wena. Uze nakathi ukwaya wena. Utheni? Nijonge ntoni nina?